Vlog take over. Good day. Hoy! Guys, what's up camera? Dito kami. Papunta na kami. San ba? Yes sir! Yo, let's go! Pero nagbistulang pukpukan tong bato, so the gods must be crazy! Yawanik mo! Pero gusto lang ako sasabihin sa camera, yo, is this me or this is us? Nanami dire, this MJ vibes! Dave, wow. May gabi. Maganda, makapunta siya yung gala. Gangator! Kung di ka mo respetos ko hawa sa kong kalibutan! Nga, good item, si Imone! Sumbagan kamera! Yes! Wow! Yes, karne to! So guys, grabe! Grabe ka ulan na! Ulan na dito guys! Kaya naruman siya kaya Gabi yan mapagalit. Nani with the rain, asong kamera, unya pa ni uli ka JD. Josiah, what to be become? Sabi na ako sa mga nangita. Isa pa ni si Sir Dre, unsa na pagkisuotan ni? Di? Cardo, is that Lawis na po? Ang Lawis. Dili na siya. Dili na siya, James. Kamo, unsa idea? Sige Sir Cardo. Lawis. Kamo, katulo. Pantatay. Siguro kuha na ako. Pambukan na. Board shirt na siya na eh. Ka-board shirt ha. Pwede naging maligo. Yasik. Pamcourt. Sige nga. Pamcourt. Hala! Ay, vlog, cut. Ayaw ha. So, kung ano mo Sir Dre ka bro? Ay, maligo si Lawis. Ay, kurang helmet. Ay, naka-blue. Tara, naka-blue kaya? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Sir Dre with a toothpick in his mouth. Black cap! Sakto pagkahul, mapasalamat kay Batala. Magkapalig mga liyog, tinadyo ko matingala. Lumasanti ka sa Yo, what up, yo? Nanami dito sa Kauswagan, then Kauswagan. Grabe. Gloc na, let's go. Trabaho na naman. So, I hope ma-success ni guys. Kita dili magulan. Let's go. Amigo. Bye. Oy, human trafficking. Kabalin mo yaban na. Sir Dre Tate. Kabalay mo yan! Andre Tate. Partner, business partner. Hide the weed! Hide the weed! Okay, nakita ko bro. Dito na po kami sa Kauswagan guys. Bago lang kumain ng fishball. Nanda! Sashimiri na na! Guys. Hindi po ako makaintindi. Galing pa ako ng Cavite. Hindi ko pala makaintindi. Opo. Sorry po. Bawal po video. Sorry. Yeah, shout out to RS bye. Bro. What are you? I'm photographer from TikTok. Do you want some modeling? Okay. Oh, we're in Disneyland. Ano namin sa Kauswagan nga boardwalk, longest boardwalk. So first time naman manukar dito sa Kauswagan. No, I would like to congratulate Kauswagan for the wonderful CR. Wonderful CR. That's the best review I can give for you. CR review. Oh, yeah, dito speak. Di mo na yung character. Ano yung character no? CR review. Every vlog na to, na segment na Sir Dre CR review. CR review. No, nindot ka na ba eh? Daily vlog na din lang WarHogs. Dito mag-rap sa'yo. Wala na, mong cute na,
From rapper to vlogger. Si Sir Romir. Kaway-kaway na live. Balik kami, sir! Nanami sa ano guys? Nasa Del Pero. Del Pero Pier. Ipikpik ko dito ba? Picture sa tuwa. Yawa, picture naman ko. Sugog ko. Anda pa ko. Kira. Ako mo picture. Hey guys, nanami segment sa WarHogs mga vlog may ba nga. Si Sir Dre, amoy pa-rate sa mga CR sa mga among yatuan. CR reveal. Sir Dre, CR Rate sa sa bag ni Sir Dre. Rate. Tanawan na mo. Bag rate. Sa gusto mo i-collab comment down below. Venten drip. Yeah, Omnitrix Barks baby. Pangit mo para kang alien sa Omnitrix. Yo, what's up, yo? What can subtitle? Ano yung masabot na to? Martian man to, Martian. Numbers, by now. Dito rin padulong ang luwarin eh. Sulayan na nato daw, be? Kinawa na dyan. Puli-puli. Panakanay laway. Saluhin mo ang laway ko, baby. Challenge. Harry Roque, smash your pass, Josiah. Ate mo yung thinking. Knowledge and wisdom. What up photography by Josiah? What have you become? CR reveal. Come, my friend. Welcome to my crib. Sige, review. So far, I like the toilet seat. It is very clean. The floor is also. It's 8/7. 8/7, but the perfect quality here is the cabo. Nga, good item si Imone. Yeah, this traditional. Sige, final rating, Sir Dre. So final rate. Final rating, I rate that 8/10. Wala pa kayo pinakapildi sa Salvador. Bari. Sorry, Mayor. Coming solo from the planet brown-faced people. Hip hop, hip hop, hip hop. WarHogs, motherfucker. WarHogs, motherfucker. Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop. WarHogs, motherfucker. WarHogs, motherfucker. Straight fire spilling from the dope top. Won't stop till we on top. WarHogs, motherfucker. Yeah, we on top. And we make the show hot, no flops. Since the beat drops, I'ma show you real hip hop. Straight fire spilling from the dope top. Won't stop till we on top. WarHogs, motherfucker. Yeah, we on top. And we make the show hot, no flops. Since the beat drops, I'ma show you real hip hop. Brown-faced people. Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop.